Dapet amplop, Bang. Oh iya, dia mah liburan udah pasti seneng romannya mancing, jalan nyalurin hobi sambil dapat amplop katanya kalau menang. Dapat ikan juga. Ya kalau Isau, wah, iyalah, temen gua kerja itu, romannya liburan di mari doang udah. Cangangah, cengenges pulang tidur, malam kagak nongkrong. Cuti cuma buat bengong doang. Lah iya, sia-sia amat deh cuti orang mana. Nggak Iya. mau. Namanya bocah Sumeng. Siapa bocah Sumeng? Isau, bocah Sumeng. Kerja di tempat pengang. Bercanda aja kita bener ya, liburan ya. So ya. Lama lo ogah banget muka lo. Kayak kamera. Nggak mau. Lah emang apa? Lu malu. Lah buset. Lah pakai malu. Malu masa lo kasih kucing. Iya. Orang-orang mah lagi pada macet-macetan ini ya, Lan ya. Iya, bener, Bang. Lagi pada macet-macetan dari kemarin sore di puncak. Dari kemarin sore, dari Lah. terang, gelap, sampai terang lagi. Sampai pada macet, sampai ada yang meninggal. Apa itu gua ngeliat di snack video. Set dah, lah liburan sampai begitu banget. Dia mah pada senang kali sana ya. Kita mah ngejedok dari kemarin kemari liburan. Aduh. Yalah. Nih teman gua alay mana mancing lu liburan dari mana dulu. Lu Ya, tiap ngambil cuti mancing. Emang udah hobinya begitu dia. Emang hobinya begitu kali dia ya, mancing. Yang penting kan dapat amplop, Bang. Oh iya, dia mah liburan udah pasti seneng romannya mancing, jalan nyalurin hobi sambil dapat amplop katanya kalau menang. Dapat ikan juga. Lah kalau Isau, wah, iyalah, temen gua kerja itu romannya liburan di mari doang udah. Cangangah, cengenges pulang tidur, malam kagak nongkrong. Cuti cuma buat bengong doang. Lah iya, sia-sia amat deh cuti orang mana. Ini mah bujang nyungsep itu namanya. Jalan ya. Iya, ngopi kagak. Iya, ngopi kagak, ngerokok aja. Ngerokok aja. Kering itu bibir, mana-mana. Ale mah tawa aja noh. Kagak mau jadi artis nih malan. Nggak Iya. mau. Namanya bocah Sumeng. Siapa bocah Sumeng? Isau. Bocah Sumeng. Kerja di tempat pengang. Bercanda aja kita bener ya, liburan ya. So ya. Lama lo ogah banget muka lo. Kayak kamera. Nggak mau. Lah emang apa? Lu malu. Lah buset. Lah pakai malu. Malu masa lo kasih kucing. Malu mah di rumah. Tawa mulu dah ya. Emang begini pemirsa dah, namanya kita bikin konten Banyolan Betawi dah, apa ada aja dah yang kita bacotin aja udah. Orang-orang liburan di puncak, kita mau di pohon jambu. Tun. Dah gua Mau kemana, Ono? Au, mau kemana? Liburan kali dia ke pasar dari Ciracas. Udah gua berak dulu ah. Ya udah, Belum banget gua. Bau. Iya. Saya sebelum bau yang penting daglok dulu dah ya. Au.